kif taħseb li tkun tfajla tal-Pepe? Daw classic, classic. Tal-Pepe, insomma, l-aħħar fashion suppostu jiva jkunu ikollhom ġuħ fuqhom, tamma insomma, ma xorta jilagħbuha tal-Pepe. Aj ma ħejġib li drink u jixorbu anke affarijiet komplikati. Champagne and strawberries. Hekk ikunu daw. Preferjom li xorb, per eżempju, hekk blowjat, blowjat, u meta jblowjah jagħmlu lejn dak il-moventi xifela. Xifela. Kollox iffirmat, jkollu Versace, Prada, u Vivienne Westwood, u Southeast, u Nordcore. U mbagħad jippruvaw jibsu branded. Da taf kemm xejn ta' 400 euro, so bid-discount ta' għal-baħar ħallejtu, ħejda. Anki l-bis tinduna li dar jekk jieħdu la bottuna 50 lira kull bottuna xikunu firmati. Kunu lebsin jeans kun designer jeans kollox sikkatu format kif suppost custom made. Skużi ngħidlek, mhux da jeans żommar fuq l-iskaffa li custom made. Daħlu kollox hekk spjegatu hekk. Jew jitkellmu bl-Ingliż biss, jew kellha jisfurzaw biex jitkellmu bil-Malti u jibdew xi kultant jgħidu apposta. Tipo ġibu il-żar fejnu. Sigarett minn dawk l-irqaq, hekk dawk it-twal kollha 50 lira l-wieħed. Today I was tired and I got buzzerated. Inti of television, how I like your program. It's really funny. And the kunyata, my kunyata, you'd laugh if you see her. She's charming. Isma, أنا بدأت تتكسح ميايتا، عش مش باللي من أمك كنتتا، عش نعدك من داك الشحال عندك وكابرك نايمة الأرض. كم انت كيسخة أرضي تتدر من فين انتي؟ يا كيسخة، أنا ما عندش بالي فايدة أنا تا. Mela jina, l-ewwel poezija li tallimt li skola kien Mister, can you catch my butterfly? Raġel wieħed qabadu li dak il-farfeħ, tiġifieri qed tajt inti ħa. Qalbi, I like your top. Ejwa, mill-monti xajtu dak jiena. Anka da xej ta' Jojo, ta' Giorgio Armani. Xej. Joġobni jien dak, tal-monti kellu kważi wieħed palu. No, mhux palu. Ejwa, palu, eżatt. Minflok Giorgio kellu miktub Morġo, ma sabiħ kien ta' ma dak ikun fake. Mhux xorta, mhux laqwa li jibqa' dak sort fil-but. Mbagħad jagħmlu lek dik l-expression, tipo ħajkun qed idoq lill-mobile. Mbagħad probabbli jdoq ilha f'widnejha xi jkun għadu ma daqqiliex. Add vibration.